Kamu kenapa sih, Min? Apanya yang kenapa? Maksudnya? Tuh kan, malah diem. Kamu ngapain di gang 6 sama cewek? Gang 6? Gak usah pura-pura pikun. Oh, itu penumpang. Jadi penumpang mau tuh. Lo ganggu aja sih deh, bro. Ah, orang lagi tidur juga. Lo lihat sendok semen kagak? Sendok semen apaan? Sendok semen ya buat nyemen, masa buat nyalain TV? Yang lo buat tutupin kecoa. Nggak tahu dah. Lo carinya sendiri ngapa? Oh iya. Sebelum gue lupa. Kakak bro. Apaan? Mobil lo yang dipakai cimot, penyok lo depannya. Seriously? Seriously? Gak, maksud gue benar. Benar, kalau nggak percaya lo tanya cimot aja sono. Bang Dad, bubur satu, makan sini. Oke. Min, tadi bukan udah dibeliin sama si Pur? Masa? Iya, 2 bungkus malah. Biarin aja, Mimi lagi sebel sama dia. Sebel? Cie, sebel apa sebel? Ih, Bang Deddy apaan sih? Oke, Min. Tunggu dulu ya, duduk. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji, lihat si Cimot nggak? Iya, efek. Kebenaran lu dateng. Gua mau ngasih tahu lu, kalau mobil lu baret. Baret apaan? Penyok. Iya, penyok kata siapa? Si Ojak yang ngasih tahu. Iya, bagaimana si Jono? Katanya baret, kok penyok? Pas kongkol kali ya mereka ya? Iya. Nih kunci mobil lu. Tadi si Cimot nitipin. Jadi Pak Haji. Bentar ya. Aku nyariin kamu. Ngapain nyariin Mimin? Aku bawain bubur kacang hijau. Makannya sendiri. Min. Beli lagi, Pur. Pur, mau kemana? Gimana? Dasar Kang Fitnah lo deh, bro. Mobil gua nggak kenapa-napa, lo bilang penyok. Gua tadi bercanda, biar lo bangun cepet aja. Rese lo. Tapi baretnya benar. Nggak ada, gua udah nyariin. Lo kalau nggak percaya cari aja coba. Enggak. Mau kemana? Anterin gua cari Cimot. Mau ngapain? Gua mau nanya sama dia baretnya sebelah mana. Nah, bro, tapi gua mesti ke tempatnya Mbak Ratna. Aduh, udah deh, sekali-sekali perek masalah Ratna gimana sih? Mau cari di mana? Udah carinya sini seputaran Rawa Bebek. Yuk. Min, ya. Awas, Min. Pur! Pelan-pelan lu bawa motor. Lu kira jalanan kong lu? Maaf, Be. Saya buru-buru. Pakai nyaut lagi lu. Ada aja ya bocah. Kok lama ya angkotnya? Yuli, kalau saya anterin aja gimana? Pondok Gede? Iya. Jangan, Kang. Jauh. Panas lagi. Udah, Kang Tisna pulang aja biar Yuli nunggu angkotnya sendiri. Nggak bisa gitu atuh. Nanti, kalau Yuli kenapa-kenapa, nanti saya yang disalahin sama emak. Ya udah kalau gitu Yuli telepon emak ya. Ngapain Yuli telepon emak? Halo. Waalaikumsalam, Neng. Kenapa, Neng? Susah. Ya udah, Neng naik taksi aja. Oh, seperti itu. Kalau naik ojek lagi gimana? Nah, sono Gi, telepon Kang Tisna aja lagi. Hah? Kang Tisna masih di sana? Ngapain? Nungguin Yuli katanya, Mak. Iya. Ya udah. Nanti Yuli telepon lagi ya, Mak. Assalamualaikum. Mang Tisna pernah ke Pondok Gede? Pernah atuh. Mau nggak kalau nganterin Yuli ke sana? Kang? Kang? Mau. Ayo. Ya. Berangkat. Ayo, Mot. Lo mau beli bubur? Kagak, Bang. Ketoprak, Mot. Kagak, Mas. Nah, berarti lu mau beli cendol? Kagak. Lo kesini mau ngapain? Saya mau nawarin ayam, Bang. Kali Bang Deddy perlu. Kagak. Indro kali itu. Mas Indro. Mot, saya nggak doyan ayam. Bang Kasman. Sorry, Mot. Itu baru beli ayam kemarin. Kamu kenapa sih, Min? Apanya yang kenapa? Maksudnya? Tuh kan, malah diem. Kamu ngapain di gang 6 sama cewek? Gang 6? Gak usah pura-pura pikun. Oh, itu penumpang. Jadi penumpang mau turun, tali helmnya itu nyangkut. Makanya aku bantuin. Terus kenapa kelihatan senang? Kamu cemburu ya? Enggak, siapa yang cemburu? Ye. Min. Maafin ya. Min. Maafin. Iya, Min maafin. Udah, ih. Ya udah, Min maafin. Tas dulu dong. Set. Bukan dia aja sih, lagian. Iya. Bercanda. Makan yuk. Ya udah, yuk. Tapi tempatnya Mimin yang pilih. Beneran rumah Cimot? Bukan, rumah bapaknya. Masih bercanda lagi kali, Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jak, cari siapa? Cimot ada? Oh, Cimot. Dia lagi ke pasar. Ngapain, Pak? Jualan ayam. Emangnya ada apa sih? Nggak ada apa-apa, cuma mau ketemu doang. Ya udah kalau gitu kita pamit permisi dulu deh. Iya. Ya, mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak bro, lu jalan aja dah, lo sini lebih dekat. Gua mau ke rumah Ratna ngurusin keramik. Cie, ngurusin keramik apa keramik? Min. Serius mau makan di sini? Iya, emang kenapa? Gak apa-apa sih. Udah tenang aja, nanti kalau uang Mas Pur kurang, Mimin yang tambahin. Ayo. Mot. Iya Pak Haji, lu udah ketemu si Opik? Belum Pak Haji, emang kenapa? Lu dicariin sama dia, kayaknya marah dah. Duh, tolongin saya Pak Haji. Iya ya, nolongin apaan? Beli ayam ini nih, nih. Gimana sih lo, malah nawarin ayam? Justru itu Pak Haji, saya mau jual ayam ini buat ganti rugi ke Bang Opik. Ada-ada aja lo. Pak Haji, tolongin. Kagak. Aduh. Mau cari apa, Be? Gua mau beli semen. Wah. Lagi bikin kontrakan baru lagi, Be? Lah, siapa bilang gua mau bikin kontrakan baru lagi? Kirain. Mau berapa sak semennya, Be? Kagak banyak sih. Terus berapa? Sekilo aja, boleh ya? Oh, tunggu, Be. Sampai. Ya. Bocah dipanggil malah lari lagi. Mot! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Jack, tumben, ada apaan? Ini Nyak, Ojak mau minjem sendok semen, kayaknya Udin punya dah. Oh iya ada, bentar ya. Yang ini ya, Jack? Iya, Nyak, bener. Lo mau bikin apaan? Agak mau bantuin Mbak Ratna. Ubin di ruang tengahnya pada nyoplok. Oh. Pinjam dulu ya, Nyak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Ojak abis dari sininya. Iya. Ngapain? Pinjem sendok semen. Dia mau bantuin Ratna, mau ganti keramik yang pecah di rumahnya. Mana sih tuh bocah? Iya. Mot. Ya, aduh, ampun bang. Saya ngaku salah bang. Iya bang, tapi jangan dibanting-banting ya bang. Ampun bang, ampun bang. Yang mau banting-banting lu tuh siapa? Gue tuh cuma mau. Iya bang. Saya juga mau jual ayam ini bang. Nanti kalau udah laku, duitnya kasih bang Opik deh. Buat ganti rugi tuh mobil. Ngomong lu ngelantur. Udah temenin gue ke mobil. Gue mau liat baretnya di mana. Yuk. Iya bang. Ayo sekarang. Iya. Apa sih lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah dapat Bang Ojak sendoknya? Dapat nih. Ya udah langsung masuk. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ratna, gua denger keramik di ruang tamu lu ada yang pecah ya? Iya, Be, di ruang tengah. Oh, gitu. Ini gua buahin keramiknya dulu. Waktu masang keramik di sini ada sisanya. Babe punya keramiknya? Oh iya, mengapa? Mana baretnya? Mana, Mot? Ini bang. Ini baretnya? Iya bang. Loh, kok ketawa bang? Itu sih udah lama, Mot. Beneran bang? Ya masih gue bohong. Alhamdulillah.